Hola niños, ¿cómo están? Espero que estén excelentes en su casita y que la mamá y el papá también estén súper bien. El día de hoy les traje una nueva actividad que tiene relación con los animales. Vamos a verla. ¿Qué aprenderemos hoy? Hoy aprenderemos acerca de dónde viven los animales. ¿Ya? Vamos a clasificarlos en tres tipos: en los animales terrestres, animales acuáticos y animales aéreos. Y vamos a ver las características que tiene cada uno. ¿Vamos? Para comenzar tenemos los animales terrestres. Los animales terrestres son los que realizan la mayoría de sus actividades de su vida en, fuera del agua, ya o sea, en la tierra. Además, ellos respiran a través de pulmones y fosas nasales, igual que nosotros, ¿ya? Ya, vamos a ver algunos animales terrestres entonces. Tenemos en primer lugar el elefante. El elefante vive en la sabana africana, al igual que el león, que también es un animal terrestre. También les traje las ovejas, las vacas y los chanchos, que todos estos viven en la granja, ¿verdad? Además, les traje la cebra, el hipopótamo y la jirafa, que también son animales terrestres. Y por último, tenemos el oso, el zorro, el conejo y el caballo. Todos animales terrestres que viven en distintos lugares, pero siempre en la tierra. Sigamos ahora con los animales acuáticos. ¿Cuáles son los animales acuáticos? Son los que realizan la mayoría de sus actividades en el agua. Además, su forma de respirar es distinta a los otros animales. Ellos respiran a través de membranas branquiales o a través de la piel. Ya ellos tienen un mecanismo especial en sus cuerpos que les permite respirar bajo el agua. ¿Qué animales serán acuáticos? Veamos. Entonces, en esta categoría tenemos el delfín, los peces y los pulpos. Todos viven en el mar. También tenemos el caballito de mar, los calamares y las tortugas marinas, que también, en este caso, todos viven en el mar. ¿Qué más tenemos? El lobo marino. Ese es un animal chileno. Las medusas y los cangrejos. Son todos animales acuáticos. Ellos todos viven y realizan la mayoría de sus actividades de la vida en el agua. Ahora tenemos los animales aéreos o también llamados aeroterrestres. ¿Cuál es su característica principal? Que por naturaleza pueden volar. Y la mayoría de ellos tienen alas y sus cuerpos están cubiertos de plumas. Digo la mayoría porque hay algunos animales aéreos que no tienen plumas, ¿ya? ¿Por qué se llaman aeroterrestres? Porque si bien ellos vuelan, ellos no viven volando, ellos también aterrizan. ¿Y dónde aterrizan? En la tierra, ¿ya? Entonces, pasan su vida volando, planeando y también en la tierra. Y algunos de ellos son los flamencos, los halcones y la lechuza. Todos animales que podemos encontrar en nuestro país. También tenemos el murciélago, el tucán y el cóndor andino. El cóndor andino también es chileno. ¿Y recuerdan cuando les dije que casi todos los animales aéreos tenían plumas en su cuerpo? Casi todos, porque hay algunos que no. Y un ejemplo de los que no tienen plumas es el murciélago, ¿ya? Pero también está clasificado como animal aéreo. Y como resumen, ¿qué aprendimos hoy? Aprendimos a clasificar animales en tres tipos: los terrestres, los acuáticos y los aeroterrestres o aéreos. ¿Ya? Recuerden, los terrestres son los que viven
la mayor cantidad de su vida en la tierra, ¿ya? Ellos respiran por pulmones y por fosas nasales igual que nosotros. También tenemos los animales acuáticos, que ellos pasan la mayor parte de su vida en el agua. Y recuerden cómo respiran. Tienen un mecanismo en su piel que es especial que les permite respirar bajo el agua. Y por último, tenemos los animales aéreos o aeroterrestres, que son los que pasan su vida volando y también en la tierra, ¿ya? Y dentro de ese grupo están todas las aves. Y esa fue la actividad de hoy. Espero que les haya gustado tanto como a mí clasificar los animales. Me encantan los animales y me doy cuenta, y nos podemos dar cuenta, que viven en muchos lados. Nuestro planeta tiene mucha variedad de animales y hoy quise mostrarles algunos y mostrarles dónde viven. Ya les mando un beso enorme, un abrazo gigante. Espero que nos podamos ver pronto. Cuídense y usen mascarilla. Besitos. Chao, chao.